pociągnęło do Colway? Pociągnęłam do Colway mnie moja mama. Zachwyciła się produktami i zapytała, czy chciałabym spróbować. To ja, tak, dlaczego nie? Jestem otwarta na nowości, no to spróbuję. I tak się zaczęło. Jakie miałeś rezultaty? Na początku byłam osobą młodą, no to nie interesowało mnie, jeżeli chodzi anti-age, ale poparzyłam się słońcem właśnie na wakacjach i kolagen mnie uratował. I tak po prostu stwierdziłam, że ten produkt jednak jest dobry, że mogę go polecać ludziom, że mam swoją historię i mogę ją opowiedzieć. Jesteś cały czas oczywiście osobą młodą. Co byś poleciła swoim rówieśnikom, którzy szukają czegoś ekscytującego w swoim życiu? Moim rówieśnikom poleciłabym Colway nie tylko dla produktów, bo wszyscy w dzisiejszych czasach chcemy być młodzi, zachować tą młodość, zachować urodę, zdrowie, bo to jest najważniejsze. Chcemy się dobrze czuć, dobrze wyglądać, ale Colway jest też wspaniałą alternatywą do codziennej charówki. 6 rano, 8-10 godzin poza domem. Nigdy nie jesteś pewien, czy przestaniesz się podobać szefowi jutro i może ci podziękować. Nieważne, że masz świetną profesję w ręku, wykształcenie, ale możesz się nie spodobać swojemu szefowi, może ci podziękować. Czy można robić rzeczy równolegle? Oczywiście. Można robić 2 rzeczy równolegle. Ja tak samo zaczynałam. Najpierw na etacie, chodziłam jeszcze do szkoły i zajęłam się Colwayem. Ja nie opowiadam ludziom różnych bajek, że rzuć pracę, chodź ze mną, jutro będziesz mieć miliony, bo to jest kłamstwo. Wiadomo, że nawet w zwykłej pracy na etacie musisz przepracować miesiąc czy 1,5 miesiąca, aby dostać wypłatę. Tak samo jest tutaj. Musisz włożyć pewien wysiłek, pracować i wtedy masz w tym pieniądze. Także można równocześnie i pracować gdzieś na etacie, prowadzić własny biznes i również można zająć się Colwayem jak najbardziej.